Ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam. Ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam. Ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam. Ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam. Ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam. Ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam. Ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam. Ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam. Ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam. Ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam. Ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam. Ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam. Ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam. Ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam, ehem ehem arnam. Kan 2025 January 5 tarik, Rongker me-et mesen pen karkli kapiju, vo akam ta mesensan, lapen hanve ta mesensan, Thanthili arnam aphan kapanongpi an ta mesensan, lasi Thanthili ma hem pu RA abangke Hemphu, Mukrang, Rasinja, Rong Anglong, Langhe, Riso, lapen Longle ahi-i. Than anat. Rampur, Longki Terang arong. Angkang along. Yo, nelitum ke dak Longki Terang asor. Lasi pini ningkan kimi lo, January 5 tarik. Rongker all Karbi Anglong ta, arong tin ta, council pen holiday kepi ajok. Pini 5 tarik ke kadokave arong ta charklilo, lasi nelitum asor ta arklilo. Lasi pini ase karkli abangke nelitum than thili anat ta mepik. Lasi nelitum than kepon abang lapu henlo, than amen neli rat pachini-ikpo. Kechengsi abangke nelitum ke mei. Lake bisar namlo, kinjar namlo. Nelitum kadokave ta chinilo. Lapen nelitum chepatirpi, than recho, thili recho, charchung arnam, charchak arnam. Labangke nelitum norak sarpo aphansi kethok jirlo. Si norak sarpo adung abangke norak asopi aphansi nelitum thokponlo, jirponlo. Lapen Inglong Terang arnam aphanta nelitum, Inglong Terang athan aphanta nelitum thokponlo, jirponlo. Lapen te Buragohai athan aphanta nelitum thokponlo, jirponlo. Lapen Dikrut aroi, Dikrut sarpo, Dikrut riso, so aroi ajeng aphanta nelitum thokpon, jirpon. Lapen Phuchim Anglong, Phuchim arnam aphanta nelitum thokpon, jirpon. Ako dothulang Borgong aroi ajeng, laso arnam aphanta nelitum thokpon, jirpon. Lapen laputhak ta ako, jo, ladak Theng arnam dolang, Murti arnam dolang, Chek arnam dolang, Ji arnam dolang, lapen ako dak rong adung thot Inglong Bonglong arnam dolang. An aphanta nelitum thokponlo, jirponlo. Si bumut mukan mate kadokave ta me-et. Si pining aningkan ma nelitum rongsi rubisi, sarpi sarpo, riso ejang aklimang phar anta mesenji angthek, kedam keju anta mesenji angthek si non arnam atum nangpaklanglo. Lasi arnam atum ta nelitum nelihin pen choro parlo. Ako kepajutsi neli kechoroji abangke lapulo. District Council pen pining pen la January 5 tarik holiday kepi abangke alanglitum aphan choro re un-e. Lasi nelihin pen chorolo. Kadokave Tuliram Ronghang pen danglok EM, CM do-an, MAC do-an, lapen dak secretary akhai atum do-an aphan ta neli pen chiningrisi neli lamthe pajutlo, kardom. Samdingde arong media atum nelitum along kevang nelitum ning kangsam pen nangchorolo. Pen Karbi Anglong adang kipi nelitum Samdingde arong ta la Rongker aputhak nelitum ta pini kethok kejirdun kedokave pura nelitum ta kedokave pen angri sengdon si besi klemdunlo. Si ning samjin pen Karbi Anglong arat do-an atum tame atok ano do atum tame dak Samdingde arong koson ma nelitum Rongker aputhak kekroidun kedokave pirthe kechok karkli kepujo kedokave anta le si nelitum do-an ta pini rat kachingrum pen nelitum dak Rongker adovan alonglo, avan alonglo, si nelitum laso alamthe nangpachinidunlo. Samdingde arong abang lason lo nelitum ke, ene ke ajo Rongker, boiphak tame osomar kebi kethe aklimang phar do apot, lasi angdang pen kam klemnei pusi nelitum ke dak abang ke ningkan isi jo singjam, avur akrem kedokave, pokri poktham vanjana, ba kesuk un-e kedokave chingrai nangji pusi nelitum rongphu ingthin damlo, rongphu kangthin dam pen non dak nelitum ke dak dovan along vangthu abang ke karkli kedo lahelo, Hemphu dolo, Recho dolo, Chongvanhi dolo, mane do, son kal ne do, son 13 ne ko-an ne do boko. Son 13 ne an son dolo nelitum ir-et kethek dolo sita nelitum kethok kejir ke lasonsi dak. Pining kalilo aningkan abang nelitum lasonsi thok jirponlo nelitum arat along pen ke.